estoy grabando. Aquí la fogata Ya. número 2, día Domingo domingo 5 de agosto agosto. 2007. Personaje participante: Mauricio, Ricardo, Jair, Mono, y su servidor. Nutria. Ahí está el fuego, por hermano, para que aprendan. Esta weá es Bronx. La calle, pues cabros chicos. No les da la experiencia a ustedes. ¿Qué guay si he hecho el celular al fuego, cabrón? Ya, vos, hay que aprovecharlo. Una voladita, cabrón. ¿Qué opina usted, Jay? No, pues, Mauri, Buena hola. Ricky. Hermano, quería culiar el día, me duele el cráneo porque me dan picado. Vacilando aquí No era nada, con el falla. se tende. Solo fue un culo. Bueno, me murió. ¿Para qué, hermano? ¿Para qué tiras a tu hijo por allá? Che, weón. Anda botando el culo. Una fogata eterna, por hermano. Para esa weá.